Nocny pociąg. Narracja i realizacja Ryszard Maj. Zabieram teraz Państwa w małą podróż nocnym pociągiem. Jest to pociąg 17015 Moskwa-Paryż. Rok kręcenia 2013. W tej chwili mamy mijankę z pociągiem towarowym. Drogę mamy wolną. Przelocik przez stację. Kolega prowadzący ten pociąg odchodzi na emeryturę. Zespół towarzysze z kamerą. W tej chwili mijamy stację Nowy Tomyśl. Jest to stacja zdalnie sterowana przez centrum w Opalenicy. Państwo widzicie, ta widoczność nie jest taka zbyt wysoka. Poruszamy się linią E20. Jest to ciąg transportowy od Kunowic przez Poznań, Warszawę do Terespola. Jego długość 700 km. Linia jest elektryfikowana i przystosowana do prowadzenia pociągów pośpiesznych z prędkością 160 km na godzinę. Ciąg transportowy E20 bierze początek w Berlinie przez Polskę, Białoruś i kończy się w Moskwie. Uwielbiałem pracę w nocy, zwłaszcza latem, gdy jeszcze nie było na lokomotywach klimatyzacji. To przepiękna służba właśnie była w godzinach nocnych. Wschody i zachody słońca, nocne rozbłyski podczas burz, no to coś niesamowitego, co się pamięta na całe życie. Ktoś mnie spytał, czy jeszcze raz bym poszedł tą samą drogą. No oświadczam, zdecydowanie tak. Jest to praca, w której człowiek po prostu jest sam, o wszystkim decyduje. I ma satysfakcję wypełnienia dobrze swoich obowiązków. Ktoś tam stwierdzi: panie, przecież to jest nudna praca, pan siedzi za tym sterem i obserwuje, tylko pan tutaj się nudzi. Mówię: nie, proszę pana, tu jest tyle zajęcia, stresu, odpowiedzialności, że nie ma czasu na nudę. Kiedy w Polsce wprowadzono kartki na cukier, to pierwszy dzień obowiązywały. Prowadziliśmy wtedy pociąg do Frankfurtu. Po powrocie z Frankfurtu na przejściu w Oderbrücke do kabiny wchodzi celnik z kolegą. Sprawdzają dokumenty oczywiście. No i koniecznie chcą się udać do przedziału maszynowego. Otworzyłem im drzwi, proszę wchodzić. Wchodzą i widzą
wiadro, w którym oczywiście stała sól potrzebna do regeneracji perbutytów w waporze. Jeden z celników podchodzi z uśmiechem i nabiera w garść tej soli, bierze do buzi i krzyczy: Nein, Salz! Salz! Początek lat 80. ubiegłego wieku, kiedy jeszcze była czynna linia kolejowa z Poznania przez Wągrowiec, Gołańcz, Kcynie do Bydgoszczy. Zaprowadziłem ostatni pociąg do Bydgoszczy. Było to zimą. Oczywiście zaczął padać deszcz, a ja ustawiłem lokomotywę w takim wgłębieniu. Napadało deszczu. Po północy przyszedł mróz i się zrobiło lodowisko. Lokomotywa stała zamrożona. Przyjechały na pomoc dwie inne lokomotywy. No niestety nie było siły, aby tą lokomotywę ruszyć z miejsca. No i dyspozytor musiał do pociągu, aby nie opóźnić tego pierwszego pociągu z Bydgoszczy, dać inną lokomotywę zastępczą, a ta stała dopiero w południe. Udało im się ją z tego miejsca ściągnąć. Prowadziłem pociąg Echelon wojskowy. W kabinie oczywiście oficer w stopniu porucznika oraz łącznościowiec z aparatem na korbkę kręconym. No i tak rozmawiamy, w pewnym momencie mówi: Panie mechaniku, ja się tak dziwię, jak pan potrafi na tych szynach utrzymać ten pociąg i tą kierownicą pan lekko rusza, że panu ten pociąg nie spadnie z tych torów. Ja zacząłem się śmiać, on oczywiście: dlaczego pan się śmieje? Nie? Przecież co innego jest na ulicy, tam jest szeroko asfaltego, to samochodem można sobie lewo, prawo trochę ruszyć kierownicą, a pan musi sztywno cały czas tą kierownicę trzymać. A mówię: proszę pana, kierownica nie służy tutaj do kierowania, tylko do sterowania pociągiem. A pociąg utrzymuje się na torze sam, bo ma po prostu odpowiednio ukształtowane obręcze. Pewien służbista kolejowy po przejściu na emeryturę zamieszkał z żoną w wagonie mieszkalnym. Obserwuje ich sąsiad i pyta żonę: dlaczego pani popycha ten wagon? On raz stoi w tym miejscu, raz w tym. A ona na to: proszę pana, jak mąż idzie się załatwić, on nie załatwia potrzeby na postoju, więc ja w tej chwili muszę pchać ten wagon. Koniec lat 70. Z Franowa do Zbąszynka przyjechał pociąg towarowy prowadzony lokomotywą ST-43. Drużyna trakcyjna odstawiła lokomotywę na tor odstawczy znajdujący się przy obrotnicy i udała się na wypoczynek do lokomotywowni. Rano, wychodząc z pomieszczenia dyżurnego, widzą, że lokomotywa jednym wózkiem stoi w obrotnicy. Oczywiście uśmiech na twarzy, jak ten facet jechał, że się nie zdążył zatrzymać. A co się później okazało, była to ich lokomotywa, na której nie zakręcili hamulca ręcznego i ona po prostu zbiegła. Dużo wiary tak robi. Kurczę, dzwoniłem tam do Henia, tego wiesz, o Jezus, jak się tam Heniu, kurczę, tak samo. Dziękuję Państwu za miłą wspólną podróż i zapraszam Państwa
na mój kanał oraz do subskrypcji.